Importante ta si, pa esunnan ku tabata parlamentario e tempu einan, ku un pandemia no tabata wega, señor Presidente. Aki den nan mes mi ta kòrda ora di a pasa presupuesto di pais Aruba, si mi no ta herá, ta ami, Minister President tabata tei i bo persona. I kada bes e ora einan un lider di frakshon tabata bini pa hasi pregunta i bai bèk. Pasobra esei tabata e situashon ku nos tabata den dje. Ke men nos ta den un situashon hopi pekuliar, pero asina mes, señor Presidente, ariba lokual nos ta trata awe riba e yudansanan, señor Presidente, nos a manda informá Parlamento dia 1 di yüni 2020. Nos a manda un karta, mi ta bisa nos, ta Minister Presidente mi persona, a manda un karta den kual nos a manda, nos a yam'é Informatie maatregelen regering in kader van COVID-19. Señor Presidente, den un karta elaborá na Parlamento di Aruba, nos a brinda tur informashon ku gobièrnu taba hasi pa asina ora nan e efektonan di e pandemia pa por a mitigá esaki, pa por a trese alivio. Aki den, señor Presidente, nos a papia ariba sosten finansiero ku nos lo brinda i den esaki tambe nos a indiká ku lo bin kambionan den presupuesto. Si mi no ta herá, señor Presidente, tres biaha nos a kambia presupuesto di pais Aruba di 2020 debí na e situashon kaminda ku no tabata tin klaridat ni pa mundu, kòrda pa Aruba, señor Presidente, pero adelantá nos a splika Parlamento kiko nos ta hasiendo na un momento ku na henter Aruba, señor Presidente, komersio tabata man na kabes, no tabata sa kon ta paga empleadonan, kon ta haya fondonan pa por paga awa, paga koriente, señor Presidente. Un momento di hopi turbulensia na nos pais, señor Presidente. Esei ta e momentonan ku nos tabata trahando den dje, kaminda ku nos a informá ku ta bai duna lokual ta sosten na lokual ta sektor privá. Na e momento ei a indiká, pasobra esaki ta na yüni, sosten a kuminsá kaba na e mesun momento. Bo ta wak ku ta sera frontera dia 15 di mart, si mi no ta kiboká. I ya kaba bo ta wak ku na aprel kaba tin sosten ta bini den alivio fiskal, pero promé ku esei kaba tabata tin fase i a traha tambe riba lokual ta e supsidio di salario. Kaminda ainda mi ta kòrda tur hende tabata bisa firma pa kaba, siendo nos tabata bisa nan ku tin kondishonnan di Hulanda i e kondishonnan no ta kondishonnan fásil.